Ողջոյն, սիրելի հայրենակիցներ, ես եւ իմ ընկերները որոշել ենք անենք մի շատ հետաքրքիր պրոյեկտ, որը կոչվում է «Երգիր քո երգը»։ Եթե դու միշտ երազել ես ունենաս քո երգն ու տեսահոլովակը, ապա այս պրոյեկտը հենց քեզ համար է։ Այժմ ծանոթանանք մեր գործիքավորողի եւ երգի հետ, որը կստանա մեր հաղթող մասնակիցը։ Ինքս ինձ կործանել նուիրուել եմ քեզ, որ իմը չես, վաղուց, շատ վաղուց տեղ չկանք կարծես։ Ինձանից հեռու գնա, թող որ սիրտս չիմանա, որ խաբում ես ու խաղում ես, դե գնա, քեզանից հեռու գնամ, թող քո սիրտն էլ չիմանա, անհնար ես, անկարող եմ, դե գնա։ Նշենք, որ հաղթող մասնակիցը կստանայ ոչ միայն երգը, այլ նաեւ գործիքաւորումը, ձայնագրութիւնը եւ տեսահոլովակը։ Մրցոյթին մասնակցելու համար ընդամէնը պէտք է բաժանորդագրուել ինստագրամեան հետեւեալ էջերին։ Մրցոյթի մեկնարկը մայիսի 25-ին 21:00-ին Հայկ Ղուլեանի ինստագրամեան պաշտօնական էջով։